Amen. Kikenn ki ena akote de la, dir li, mo kontan trouv twa dan laprezans de Die. Amen. Die ena lemeyer. Amen. E nou pas direkteman a laparol de Die. E azordi, si ena enn personn dan set sal ki santi li kelkepar delese, le mo exak se delese. Kapav bann manm de lafami resaman finn abandonn twa, kapav ena kikenn finn koz de mal kont twa, me azordi, kone ki to ena enn Bondie ki pou dibout pou twa. Amen. Amen. Pa inkiet twa, me fer li boukou konfians. E sa Die la, li pou toultan avek twa. Amen. E nou ouver nou Labib, nou pa pou tro atard nou. Nou ouver nou Labib dan le liv de Matthieu, le chapitre 9, le verset 16. Matthieu, le chapitre 9, le verset 16. Amen. Nou pou fer lalektir de laparol de Die. Amen. Tou seki pe vizit nou pou lapremier fwa e santi zot alez, soyez la bienvenue. Amen. E ki Die beni zot. Taler, apre lareinion, nou pou kapav zwenn zot osi priye e koz avek zot. Amen. Le livre de Matthieu, chapitre 9, le verset 16. Personne ne met une pièce de drap neuf à un vieux vêtement, car le morceau tire sur le vêtement, et il en résulte une déchirure pire. Le verset 17, important. On ne met pas non plus du vin nouveau dans de vieilles outres. Autrement, les outres se rompent, le vin se répand et les outres sont perdues. Mais on met le vin nouveau dans des outres neuves et l'ensemble se conserve. Nou dir Die mersi pou so parol. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo glorifie twa, Papa. Mo dir twa mersi pou to parol, e Segner Die, Papa, mo glorifie twa. Saint-Esprit, take over into this place, and I need you, Holy Spirit of God. Mo dir twa mersi, Segner Die Per, pou ta bonte e pou to fidelite. Parl a nou e instrir nou e diriz nou selon to volonte, Per, dans le nom de Jésus-Christ. Mersi, Segner Die. Amen. Amen. Labib parl nou d'enn kiksoz. E mo pou vinn direkteman. E azordi, nou pou konsantre boukou lor enn pwin. Amen. Me mo elabor ki Labib pe dir. Le liv de Matthieu 9, le verset 16, li dir nou koumsa: Personn pa pran divin nouvo, nou tou dir nouvo. Nouvo. Nou met sa dan enn viey outre. Mo kapav explik zot li, dapre bann komanter biblik, mo finn met li an angle, me seki pa pe konpran langle, li pa enn problem, mo pou koz li an kreol, zot kapav konpran. Dan lansien tan, bann la ti pe pran bann lapo de sev, ok? Pa ti ena boutey, bann la ti pe pran bann lapo de sev, e bann la ki ti pe fer, bann la ti pe pran sa lapo de sev la, zot ti pe met sa dan enn, ti pe pran divin, ti pe met dedan. Savedir ke ti pe pran le fri de la vigne ek lafermantasion, ti pe met ladan. Me kan sa divin la, li koumans fermante, ariv enn serten moman, li pran groser, li koumans epanwir. Lerla ki li fer, li kas, li kas, li eklat sa lapo de sev la. E sa ki Zezi, me frer, me kifer Zezi pran set elaborasion? Zezi finn pran set elaborasion parski Zezi pe rod montre nou ki li pou nou amenn enn kiksoz ki nouvo, nou pa pou kapav met li dan enn vie kiksoz. Swiv mwa bien ki mo pe rod dir. Pou amenn enn kiksoz ki nouvo, nou pa pou kapav met li dan enn vie kiksoz. Amen. E dan laversion de la parole de Dieu, kan nou pou etidie, mem, regard mwa, swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa. Kan li dir, mo pran levin, mo vers li, nou tou dir verse. Amen. Sa mem mo verse la, isi, ek sa mem mo verse la, li parey dan le kontex ebre, shafak, ki ve dir, e vers li pou repanwir dan le liv de Joël, chapitre 2, le verset 28. Kan Die pe dir, "Je déverserai mon esprit sur toute chair", ki li pe rod dir? Sa mem mo ki li dir deverse, ki nou apel dan lafranse repann, an angle pour out, pour, to pour, P-O-U-R, pour out, sa mem mo, sa mem mo an ebre shafak, e dan le mo an grek ki nou apel balo, li mem zafer. Konpran mwa bien, ena enn pwin inportan ki mo pe rod vini. E zordi, mo pou titre le mesaz, enn mesaz ki mo pe anvi partaz avek tou lemond, e mo pa pou long, me mo pou demann zot tou zot latansion e zot konsantrasion. Et le thème de ce message est Qui est le Saint-Esprit ? Qui est le Saint-Esprit ? Dan lepase, nou fer, nou bann kikenn ki nou abitie fer fas a boukou de bann sirkonstans. Nou rantre, boukou dimoun dir, "Frer, mo pa krwar dan le parle an lang. Parle an lang, se Lansien Testaman. Frer, Sintespri, se zis lezour de Lapantkot." E mo pou dir zot enn zafer. Zot pre? Ena enn take lor zot computer la ki apel delete. Peze. Mo redir. Ena enn take lor zot computer aster la la, dan zot latet ki apel delete. Peze. Tou bann kiksoz ki pase dan lepase, mo pou et fran avek zot, mo mem lontan mo pa ti konn Sintespri kouma li ete. Zordi mo pa pou fer enn lansegnman, mo pou pres dan mo leker, selon Lesintespri pou dir mwa, mo pou gide nou ale. Me mo le zot latansion. Mo anvi parl avek tou bann zanfan, tou bann zanfan, donn mwa enn gro zorey. Tou bann zenn, donn mwa enn gro zorey. E tou bann ansien de legliz, tann mwa, tann mwa. Laparol dir nou, nou pa met levin nouvo dan lezansien vaz. Ki li pe rod dir, frer, me mo vie aster ki pa Bondie pa pou servi? Non, non, mo pa pe dir sa. Pe parl de nou panse. Tou bann panse ki nou kapav aprann. Tou kiksoz ki nou kapav konn sur le Saint-Esprit. Frer, enn divan, enn fwa mo ti priye, mo santi enn divan nek pase, mo trouv rido vanse. Tir tou, tir tou, tir tou, tir tou. Tir, tir, delete. Tir tou sa bann zafer la. Nou pou repran a la baz. E zordi, le thème du message, qui est le Saint-Esprit ? Mo pou donn zot larepons. Le Saint-Esprit, c'est un ami merveilleux. Amen. Nou pou al get ki li ete. Nou pou al rant dan sa personalite de ki li ete. E mo koumans par tou le komansman, nou pa pou kapav resevwar kiksoz. Frer, mo pa krwar dan le parle an lang. Les kan le mesaz termine. Lerla, seki nou pou fer azordi, nou pou pran levin nouvo, pour out. Joël 2:28, sache qu'en le dernier temps, mo pou devers mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos vieillards pou gagn bann sonz, bann zenn pou gagn bann vizion. Mo pou devers mon esprit sur les hommes et sur les femmes. Amen. Bann madam, touzour dir Dieu Saint-Esprit kapav servi. Amen. Mo pa pe fer li enn reynion de feminism. Me boukou de fwa, boukou legliz finn met bann ser de kote. Me zordi, mo pou dir bann ser, Dieu so Lespri, li devers osi dan to lavi e osi dan bann frer. Devan Die, zot kone ki Zezi Kris finn dir, bann finn poz enn kestion, me Zezi, me kan nou pou al dan lesiel, sannla pou vinn madam de ki sannla? Zezi dir, tiombo, zot pou tou kouma dir bann anz dan lesiel. Lespri de lom dan li, li pena lasexialite. La femme a été créée pour une raison spécifique. La femme a été créée pour la procréation, pour l'homme multiplier sur la terre. Me Dieu finn devers son lespri dan lafam. Mo pa kone a ki sela li adrese. Kapav ena bann ser dir, "Mwa, Bondie pa kontan, mwa kontan zis bann frer." Delete. Mo servi sa mo la boukou. Seki pa konpran delete, ve dir efase, dir efase. Lave, met prop. Nou pou aprann nouvo kiksoz. Eski nou kapav demare se swar? Amen. Sa ariv le zour, tann mwa bien, mo kont boukou sur le Saint-Esprit. La première personne qui Dieu parle dans la parole de Dieu, c'est qui? Nou pou al gete. Ok? Pa neseserman mem mo bizin dir zot, zot fini kone. Au commencement, Dieu créa les cieux et la, e ki ti pe mouvwar au-dessus des eaux? Le Saint-Esprit. Si Dieu, tann mwa bien, tou kiksoz ki komansman, zot tou kone liv Eklesias, sapit 1, verse 9, mo kontan dir li, everything that is, that was, will be again. Tou kiksoz ki ti dan lepase pou revinn ankor. Amen. Si Dieu, au commencement, apre enn verse, li dir, "Mo kre tou kiksoz", li parl de son lespri, pa bliye ki la dernier soz ki pou existe an pwisans lor sa later la, se le Saint-Esprit. Amen. Amen. Boukou dant nou, bann zenn dir, "Mo pa kone, mo trouv bann la parl an lang, zame mo gagn." Nou pou grat tou sa, sa nou pou vini zordi. E nou pou al lor sa pwin la. E la première chose, mais qui est le Saint-Esprit? Amen. Dieu lui-même, dans sa parole, parle de son esprit. Qui est le Saint-Esprit? Nous croyons en Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. C'est la Trinité. C'est Dieu lui-même. Le Saint-Esprit, c'est Dieu lui-même. Tiombo, gard sa dan zot latet bien. Dir Saint-Esprit, c'est Dieu lui-même. C'est Dieu, c'est Dieu. Amen. Nou ena Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Mem kikenn kan li batize, li batize au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Qu'est-ce qui se passe? Ariv enn sertin moman, le péché ti pe miltipliye sur la surface de la terre. Kan lepese ti pe miltipliye sur la surface de la terre, dan liv de Genèse chapitre 6, avan le déluge, ki ti pe arive? Die limem finn dir, "Mo pa pou les mo Lespri demeure avek lom." Pourquoi? Nou deza explik sa, parski le Saint-Esprit, c'est un être, tann mwa bien, vraiment sensible au péché. Zot amen? Le Saint-Esprit, c'est un être vraiment sensible au péché. Frer, mo pe rod le parler en langue. Mo pa pe tann le mouvement du Saint-Esprit. La point d'interrogation, mo sot alafin di mesaz, mo vinn par devan. Eski to lavi prop devan Die? Parski tann mwa bien, le Saint-Esprit pe mouvoir au-dessus de l'eau. Tout a été créé. Mwa, mo kapav krwar ke le Saint-Esprit finn fer enn formasion, finn kre kiksoz. Me selman, zot bizin konpran, le Saint-Esprit, li pa pou res dan le néan, li pe rod enn plas pou li abite. Konpran mwa bien. Pourquoi Lespri ti pe mouvoir? Parski le Saint-Esprit ti pe atann ki Die refer lakreasion. Li ti aswafe pou konekte avek lakreasion ki Die ti fer. Amen. Zot la mem? Zot pre pou sa? Just download it from heaven. Zot kone kifer Satan ayir zot? Parski bann anz se bann serviter de Die. Zot pena the indwelling of the Spirit. Zot kone pourkwa, tann mwa bien, kan enn zour nou pou al dan lesiel, lezanz pou servi nou. Les anges sont appelés les serviteurs de Dieu. Nous sommes appelés le fils et le fille de Dieu. L'Esprit de l'Éternel. Regard ki Die dir. Dir koumsa, le Saint-Esprit pou demeure éternellement avek zot. Éternellement, sa ve dir pa zis isi. Isi, nou pa éternel. Setadir lao, le Saint-Esprit pou abit osi an nou, parski se la prezans de Die, se la prezans de Die. Amen. Toultan nou pas akote, me ariv enn zour kot David dir, "Seigneur, éloigne tout, mais pas éloigne ton esprit de moi." Pourquoi? Le Saint-Esprit, tou sa letan la, li ti la, me li ti la spesifik. Mo pran enn exanp, si enn kikenn ti ena pou azir, enn kikenn ki ti apel Eli, le Saint-Esprit desann lor li pou enn kourt period letan, li galoupe, li depas enn seval, li ale. C'était la puissance. Le Saint-Esprit ti sur David. Kan David ti win, ti pe zwe lamizik, lespri move ti pe kite. Me selman li pa ti pe abit an nou, parski ti ena lepese. Me la première personne que le Saint-Esprit ti vinn abit sur li, c'était Jésus-Christ. Parce que pourquoi? C'est l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Li ti prop. Kan li prop, le Saint-Esprit vini, finn desann kom enn kolonb. Tann mwa bien, akoz sa ki zot pa pou trouve, nou pa met okenn desin dan set legliz. Nou pa met enn dife, swa ena defwa lom dan so latet, kouma met enn zafer, li rod prosterne pou adore. Ok? Get to kamarad, dir koumsa, kontenir twa de tou bann kiksoz ki to napa. Ale, toudswit, toudswit, toudswit. Nou al dousman. Right? Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Jésus-Christ, maintenant, il est rempli du Saint-Esprit. Regarde, kan Jésus-Christ finn et rempli du Saint-Esprit, ki bann kiksoz ki Zezi finn fer, bann explwa. Kot li finn ale, finn miltipliye lepin, li finn ale, li tourn levin, e li tourn delo an divin. Tou kiksoz kot li finn ale, finn ena des choses miraculeuses. Amen. Konbien dantre zot, zot ti kontan ki Zezi Kris, mo krwar li la kan de ou trwa li rasanble, li la omilie de nou? Konbien kikenn ti anvi trouv Zezi fizikman omilie de nou se matin? Amen. Zot dakor avek mwa? Me Zezi finn dir enn lot zafer. Nou pou al ouver de Labib dan liv de Jean, chapitre 6. Le livre de Jean, le chapitre 6. Amen. Le livre de Jean, chapitre 16, pardon. Jean 16, pardon, pardon, pardon. Jean 16. Jean 16, le verset 5. Amen. Jean 16, le verset 5. Nou pou res lor la mintnan. Zot gagn li, mo fer lalektir. Maintenant, je m'en vais vers celui qui m'a envoyé, et nul ne vous demande, où vas-tu ? Mais parce que vous ai parlé ainsi, la tristesse a rempli votre cœur. Cependant, je vous dis la vérité. Il est avantageux pour vous que je parte, car si je ne pars pas, le Consolateur, nou tou dir Consolateur, ne viendra pas vers vous, mais si je m'en vais, je vous l'enverrai. Get mwa enn tigit mintnan. Jésus, le Fils de Dieu, pe marse lor later, pe get so bann disip, li dir zot koumsa, li prefer ki mo ale. Zezi pe dir, prefer ki li ale. Me poukwa li prefer ki li ale? Zezi dir koumsa, kan mo pou ale, mo pou avoy enn lot kikenn ki pou demer avek zot. Le Konsolater, nou vinn le Konsolater, ti mo dir Konsolater. Amen. Zezi mem dir, li prefer ki mo ale. Me kifer Zezi dir li prefer? Parski, tann mwa bien, tann mwa bien, mo pran enn lexanp. Enn kikenn pe dir koumsa, mo prefer pe al Lafrans, parski poukwa? Kan li pou al Lafrans, mo prefer al Lafrans parski kan mo pou ale, ena enn kiksoz pli meyer. Mo prefer ale parski ena enn kiksoz pli meyer, vedir meyer. Savedir kan Zezi finn ale, li anvway le pli bo kado ke limanite kapav expect gagne. E nou ki nou finn fer, nou pran le pli bo kado ki kapav existe, nou pran li, nou met li de kote. Se la pli gran erer de limanite ki nou kapav fer. Tann mwa bien. Boukou dantre nou, kan nou tann le Sintespri, nou koumans par, ayo, mo pa tro sir. Non, atansion sa, atansion sesi. Ki li, mo pa konn li. Non, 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 tiombo, dir tiombo. Nou pou aprann ki li ete. Se pa enn divan, se enn personn. E le Sintespri ki anvi abit an twa, si to les li. Satan mal elve, me le Sintespri se enn gentleman. Akoz sa ki Zezi Kris dir koumsa la, kan nou pou vini, nou pou vini, nou pou tap a laport de to leker. Eski to pou ouver to leker pou nou kapav rantre? Parski le Sintespri anvi tap a laport de zot leker. Amen. Zot lame. Mintnan, ki arive? Le Sintespri finn vini. Poukwa? Le Sintespri vini kan Zezi Kris finn ale, ena enn tabernak spiritiel. Zezi Kris finn travers sa tabernak spiritiel, finn pran so prop disan. Akoz sa ki li dir Mari, koumsa la, Mari pe al tous li, li dir Mari, pa tous mwa, mo pa ankor mont ver Leper. Ena enn sakrifis ki li ti ena pou al fer. Li pran so prop disan, li vers sur lotel ki devan Die, the mercy seat. Li finn vers sa devan Die, e Die finn pardonn le pese total de limanite. Akoz sa ki li dir, Per, tout est accompli. Amen, amen. Akoz sa ki dan le tanp, le vwal a ete desire. Amen. E bann Jewish scholar, bann la finn dir koumsa la, mem enn bef ek so korn pa fasil pou desir sa. Boukou dimoun panse se zis enn vwal koumsa. Malerezman, se pa sa. Parski pou separ le lie sin ek le lie tre sin, ti bizin enn gran separasion. E seki nou kapav fouye, nou kapav, se te tre probableman 1 met 40 larzer, pardon, pa larzer, se epeser. Savedir ki ti enn gro kiksoz, ti ena plizier ti atase avek sa kouler ble, ti kre laseparasion. Si enn dimoun vini, vinn dir koumsa, frer, se enn divan ki soufle, ki desir vwal, se fo. Si enn dimoun anba ti vinn desir sa vwal la, ti vinn pran depi anba ziska lao. Me le vwal a ete desire dan o ziska anba, pou montre ki Die finn kre le semin. Dir zordi mo lib pou rant dan laprezans de Die. Mintnan, pou rant dan laprezans de Die, mo bizin kikenn pou ed mwa pou mo kapav rantre. Mintnan, regard ki Die dir. Die dir, mo pou anvway mo Konsolater. Donn mwa tou latansion apartir de la. Amen. Mem tou bann zanfan ekout seki pe dir, parski mwa mo krwar, mo krwar ki Die pou devers son Lespri sir bann zanfan. Kan li dir, vos fils et vos filles prophétiseront. Si bann la donn sa latansion la, krwar ki sa pou ariv dan zot lavi, ainsi sera-t-il. Amen. Zot lame, mo pa pou tarde. Mintnan, le Konsolater. Nou tou dir Konsolater. Le mo grek de Konsolater, kan finn ekrir la, finn ekrir sa Parakletos. Parakletos, se Paraklet ki nou kone. Ki ena sink eleman inportan. Mintnan, kan nou pou rant ladan, nou pou desifre li, zot pou al konpran poukwa nou parl an lang, kifer nou bizin boukou le Sintespri e pa met le Sintespri akote. Tann mwa bien, nou ti koz sa vandredi. Kan enn kado, se kwa? Enn kado, se enn kiksoz ki donn ou san ki ou merite. Zot lame, mo pran lexanp, kan mo dir ou aniverser. Personn pa vinn, mo pran lexanp, personn pa telefonn mwa, "Ey, to kone, mo aniverser zordi, to rann mwa servis, to vinn kit enn kado devan mo laport." Ça ne se fait pas comme ça. Mwa, li mal elve, to pe konpran. Ok. Mais ça ne se fait pas comme ça. Seki li fer, se ke le kado, kan pe donn enn kikenn, se sa dimoun ki pe donn sa la, li trouv set personn merit seki li pe done. Trouv sa dan enn lot lang. Li pe trouv sa lot personn la, o bout ki bizin donn sa kado la, to kone, enn bon dimoun, li ed mwa, li fer. To kone, mwa, se enn zoli kado pou donn li an sign de rekonesans. Le Sintespri, se nou kado di siel. Nou aret la enn ti moman, fer zot realiz enn kiksoz. Pourquoi kan pe donn le kado di siel, to pran li, to met li kote? Zot pa krwar, c'est une offense à Dieu. Frer, mo pa krwar la, non, mo les mo fini le mesaz. C'est un cadeau. Et Dieu, dans son amour, finn donn nou sa. Et quand Dieu finn donn nou sa, c'est à nous de prendre ou pas prendre. Frer, me kouma mo pran li? C'est aussi simple, juste croire. La Bible dit à toi, crois et tu verras la gloire de Dieu. Krwar tigit, trouv boukou laglwar Bondie. Krwar tigit, li la Sintespri, wi. Kouma li ete? To pou experyans li. Si to krwar zordi, to pou experyans li. Si to krwar, to pou enn touse. Si to lev to lame, to dir li, Sintespri, mo le enn touse de twa. Li pou tous twa, parski li bien la, li vivan. Maintenant, tann-moi bien, le plus beau cadeau ki Dieu finn donn limanite, Dieu, c'est un Dieu ki dezir donner. Li donn son Fils, afin que ceux qui croient en lui ne périssent point, mais qu'il y ait la vie éternelle. Li finn avoy le meilleur cadeau pou nou lor later. Et tann-moi bien, le Saint-Esprit, li pa le demeure à côté de toi, li le demeure en toi. Amen. Se twa ki bizin ouver e resevwar li azordi. Kouma pou resevwar li? Sintespri, vini. Apartir zordi, Sintespri, mo le ki twa to form parti de mo lavi. Parey kouma twa ek Zezi Kris ti enn sel, mo osi mo le enn sel avek twa. Se enn bon kamarad. C'est Dieu lui-même. Frer, me zame mo tann le Saint-Esprit. Ena dimoun, Dieu permet, just downloaded from heaven. Dieu permet, mo dir li, boukou de personn krwar ki le Saint-Esprit, se to konsians. Mo koriz sa zordi. To konsians, li repros twa kan to fini fer kiksoz de mal. Me sa lavwa ki parl a twa avan to fer kiksoz de mal, se ki? Zot la? Amen. Pa, ki mo pe explik zot? Pa sorti de seki pe explik zot. Mo pa le personn travers sa laport la ek met Sintespri kouma enn biblo dan enn kwin. Pa fer sa, please. Please. Pa fer sa. Zot pa pe kone ki zot pe rate. Zot pa pe kone ki zot kapav fer si to ena le Sintespri dan twa. To pa kone kouma to lazourne, to lasemenn, to fami, to travay, to finans, tou kiksoz kapav sanze si to ena le Sintespri. Amen, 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 amen. Si to ena le Sintespri dan twa, c'est Dieu qui habite en toi. Dieu lui-même. Wow! Si mo dir sa, dimoun, Dieu habite en moi, li sot divan mwa. Oh, mo dir, Dieu, dimoun, mwa, Dieu habite en moi. Amen. Li abit an mwa, li odedan de mwa. Se li ki gid mwa. Se li ki diriz mwa. Me selman, ena defwa, se nou ki rod diriz le Sintespri. Tchombo. Eski to ase lib zordi pou dir Sintespri, mars devan mwa? Eski kan gramatin to leve, to dir koumsa, mo abitie dir sa. Zot pre pou sa? Mo dir, God, I'm reporting for duty. Segner, mo leve gramatin, mo pe raport mwa pou to travay. Dir mwa twa ki mwa mo bizin fer. Amen. Pa dir Sintespri, amenn mo benediksion. Sintespri ki, non, non, mwa, li pa travay ar twa. Mo fran, nou kare, kare la. Nou pa kapav komann Die. Die ki gid nou dan nou semin. Amen. Zot la mem, inn ariv ler pou donn li so valer. Frer, mo pa parl an lang, parski to pena ase krwayans ki to kapav parl an lang. Frer, me qu'est-ce qui se passe? Nou pou al get les cinq éléments de Parakletos, e nou pou termine sur cela. Premier élément de Parakletos, c'est le Saint-Esprit, li enn intercesseur. Pou nou, Parakletos, se kwa? Parakletos, se koumsi enn kikenn inn vini, to ena enn kiksoz pou to fer. Li vini, li reprezant twa devan le trône. Enn lexanp parfe, mo pou donn zot azordi pou zot kapav konpran kifer. Li dir, mo bizin fer Sintespri konfians. Die finn donn twa tou seki to pe bizin pou to mars avek li dan lasinplisite. Pou to mars avek li, me selman to bizin amenn li lor to bato. Pa les Sintespri andeor de to bato. Silvouple, mo pa kone dan ki langaz pli sinp ki sela mo bizin koze, me mo demann zot, pa les li andeor de to bato, amenn li. Li la, to bizin krwar ki li la. Premie kiksoz, li enn interseser. Enn kikenn, mo ti lir enn liv e sa ti fer mwa boukou dibien, se le Per Dinakaran. Enn fwa, Die transport li, li amenn li dan lesiel. Kan li vinn devan letronn, li ti ena kikenn akote de li, sete le Saint-Esprit. Die koz ar li, Die dir li koumsela, ki to le, Dinagan, ki to le? Li vini, get ki li dir, li dir, Seigneur, donn mwa tou to bann don. Le Saint-Esprit nek kogn li, Saint-Esprit ti akote, kogn li, dir pa dir sa. Dir Die, mo le twa. Li rektifie limem, li dir, Seigneur, pardonn mwa, mo le twa. Regard laksion di Saint-Esprit. Li pou ed twa pou to koste pli pre avek Die. Zot kone si Saint-Esprit pa ti dan kote Dinakaran, zot kone ki Die ti pou dir li, to vinn rod zis don, mwa to pa le, mo pa pou twa. Zot trouve konbien de fwa nou pas akote de tou nou bann benediksion san le Saint-Esprit? Pou mwa, mo pa kone, me pou mwa, le Saint-Esprit, li tro reel pou mwa. Amen. Si enn kikenn trouv mwa enn zour, mo kapav dir li fran, mo pa per mem devan kamera. Mo pre pou met so sintir sekirite kan li vwayaz ar mwa. Parski li reel pou mwa. Toute chose mo demann li, help me, ed mwa. Ariv enn sirkonstans, ki to pou dir, ki to pou fer? Seigneur, ki mo pou fer dan sa sirkonstans la? Eski to amenn li on board? Eski to pre pou amenn li avek twa? Swa to les li de kote. To kone, nou trouv enn dimoun ki teti. Mo pa kone sa. Ena teti spiritiel osi. Li fer tou sort kiksoz, apre li demann le Saint-Esprit. Non, non, demann li avan to fer tou sort kiksoz. Amen, amen, amen. Eski mo bizin fer sa sime la? Eski mo bizin al laba? Eski mo bizin marse? Help me. Ariv enn serten moman, enn kikenn poz mwa enn kestion, mo nepli konpran ki pou reponn. Premie kestion, premie zafer ki sort dan labous Saint-Esprit, e mwa, mo napa pou kapav la. Eski li osi reel pou twa? Amen. Dir enn interseser. Mintnan, mo parl a tou bann kikenn ki ena enn dout par rapor o parle an lang. Amen. E nou pou al get le liv de Romains, chapitre 8, le verset 23. Amen. Le liv de Romains, chapitre 8, le verset 23. Nou lir li ansam. Zot la mem la? Amen. Non, sa va la. Le liv de Romains, chapitre 8. Mo koz avek tou bann kikenn ki pa believe, mem o nivo de legliz, nou krwar dan le mouvman, toutes les personnes, nou krwar dan le mouvman di Saint-Esprit, me si se mesaz pe rant dan lakaz enn personn pa krwar dan le Saint-Esprit, le parle an lang, mo ankouraz twa, pa tegn, pa tegn, pa tegn, pa tegn video la. Amen. Me mo ankouraz sak personn d'écouter au moins ce ki nou ena pou dir. Amen. Le liv de Romains, chapitre 8, verset 23. Nou tou dir Saint-Esprit, li enn interseser. Amen. Bien plus, nous aussi qui avons les prémices de l'Esprit, nous aussi nous soupirons nous-mêmes en attendant l'adoption, la rédemption de notre corps. Amen. Car c'est en espérance que nous avons été sauvés. Oh, l'espérance. Oh, l'espérance. Amen. Et le verset 24. Oh, l'espérance que nous avons été sauvés. Oh, l'espérance qu'on voit n'est plus de l'espérance que qu'on voit, peut-on espérer encore? Mais si nous espérons ce que nous ne voyons pas, nous attendons avec persévérance. Le verset 26 clé. De même aussi, l'Esprit vient au secours de notre faiblesse, car nous ne savons pas ce qu'il convient de demander dans nos prières. Mais l'Esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables. Amen. Savedir kan ariv ler pou mo priye, mo pa kone ki pou dir. Konbien dimoun dan enn sirkonstans, mo pran enn exanp, ariv enn problem dan to travay. Ariv twa enn problem dan to travay, ki to ena pou dir? Segner, mo priye twa, me ariv enn ler, ena defwa nou pa kone kouma pou priye. Me Lespri ki dan nou, zot bizin konpran premie kiksoz, limem nou gran interseser. Limem mintnan, li pou servi le problem ki nou pe gagne. Mintnan, li pou amenn, nou apel sa an angle an utterance. Li pou servi enn kiksoz odedan, li pou fer nou parl dan enn lot langaz. E nou apel sa enn langaz d'intersesion, enn lapriyer parfe. Frer, me kouma gagn sa? Zezi Kris dir, Zezi Kris dir, e Zezi Kris pou batiz so legliz zordi. Zezi Kris dir, "Je baptiserai mon église de feu et de l'esprit." Nou bizin krwar, nou bizin krwar. Amen. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Le livre de 1 Corinthiens chapitre 14 et 1 Corinthiens 13, 9, 14, il parle maintenant, li dir, kan nou koz an lang, nou exprim bann mister. Nou tou dir bann mister. Lang, le parler en langue, le livre de Marc, chapitre 16, Même le livre de Actes des Apôtres, chapitre 2, il parle que nous parlerons de nouvelles langues. C'est quoi le parler en langue? Boukou kikenn, pardonn mwa, e boukou, donn mwa 2 minit pou explik zot sa. Beaucoup de personnes croient le baptême du Saint-Esprit bizin tonbe, roule. Non, non, c'est dans la simplicité. Le Saint-Esprit tous enn dimoun dan so fason ki li anvi. Ena defwa kikenn li touse, li ranpli, li tonbe, kikenn ena defwa li exprim de zwa, li eklat li. Ena defwa kikenn, pou mwa personelman, pou mwa, le Saint-Esprit, mo gagn le parler en langue dans la tranquillité, dans le calme. Frer, me kouma apel sa? Tann mwa bien. Zot deza kelkepar kan pe priye, zot resanti enn parol, li sinp, enn parol pe monte dan zot labous. Li pe koumans monte. Kan li koumans monte, nou, nou fer, dir nou fer lerer. Nou pa tir li. Frer Elvin, mo pa konpran kan mo parl an lang. Mo redir zot, seki pa pe konpran. Mwa, frer Elvin, mo pa konpran kan mo parl an lang. Si ou al dir mwa, me frer, ki ou pe dir, mo pou dir ou, ou pa pou konpran. Parski le Saint-Esprit pou servi sa e pou parle. Tann mwa bien, le diab, le kontrol ki le diab pou fer, se dan ou panse. Pou koumans dir ou ki to pe dir, to pe dir enn kiksoz ki pa korek. Non! Twa, to bizin les li, les li sorti. Les li sorti. Li parey kouma enn larivier ki enn lasours pe sorti. Ena defwa, nou trouv enn lasours lontan, kan nou ti tipti, nou ti pe mont dan bann montagn, nou pa ti asiz lor computer ou ninport lor portab, ok? Nou ti mont lor bann montagn, nou ti rant dan bann plas, nou ti rod bann larivier, zot lasours kouma ete, rantre dan bann bwa, nou ale, nou pas enn zourne dan bwa, apre nou retourne. Qu'est-ce qui se passe? Ena defwa, kot nou al kot enn lasours, nou trouv enn ti delo pe sorti. Ki nou fer? Nou pran enn ti ros, nou kas, kas li, kas, kas li, nou koumans ouver. Nou fer delo la sorti. Samem ki Die dir, au-dedans de toi, pou ena enn pwisans ki pou jair. Amen, amen. Ziska leternite. Samem ki apel jair, tir li, fer li sorti. Zot la mem? Le parler en langue, se enn kado ki finn donn nou. Pena pou al mont lor montagn pou gagn li. Boukou dimoun dir, servi sa verse la, mo bizin atann pou resevwar le Saint-Esprit. Zot servi le liv d'Actes des Apôtres, chapitre 2. Wi, zot ti atann parski le Saint-Esprit pa ti ankor vini. Me zordi, ou pena pou atann parski le Saint-Esprit, li deza la. Amen. Pena pou atann, mo pena pou atann. Ena enn sel kiksoz ki mo anvi eksit zot lafwa, se ke zot bizin anvi enn kiksoz. Die zame pou donn zot enn kiksoz kan ou pa anvi. Zot dezir. Mo rapel mo ti zenn, nou rant dan enn reynion de priyer, dan mo trouv bann la pe parl an lang, kan mo trouv bann la parl an lang, mo retourn lakaz, mo dir, mo le sa. Mo tan ki mo pa gagn li, mo kontign, Segner, mo le, mo met zenou anba, mo serse, mo serse. Enn bo zour, mo nek santi enn zafer nek sorti, jair, bou. Amen. Les li ale. Li koumans devlope, devlope, zordi, hata shamarian de koromandike. Li vini, poukwa? Parski nou bizin les li sorti. Si pandan lalouanz, ladorasion, ena kiksoz pe rod sorti, les li, pa per, dir pa per. To krwar Die pou kondann twa pou sa? Enn kado ki done. Zot la mem? Die, se enn benediksion sa. Die pou donn twa li. Die pou donn twa li, deza pou twa, pran li. E sa, servi li pou intersede. Se enn kado ki donn twa pou intersede pou tomem. Parey kouma dir, to vinn enn mason, li donn twa enn tourel. To vinn enn bouseron, li donn twa enn masinn pou koup sa dibwa la. C'est toutes ces choses a été donné pour nous, dir pou nou sa. Zot la mem? Hey! Mo kapav kontigne? Amen. E mo anvi dir zot enn dernie zafer. Le livre de Jean, chapitre 3, li dir nou kelke soz. E Die, Zezi Kris, ti pe parl avek Nikodem, e li dir Nikodem koumsa, si enn kikenn li pa batiz dlo e Lespri, li pa pou gagn le royaume de Dieu. Pa mwa ki dir sa. L'évidence du Saint-Esprit, c'est le parler en langue. Frer, mo pa krwar, experyans li. To pa anvi experyans li, si rant dan to lasam, ferm to laport. Le Père qui est dans les cieux, li retrouv twa. Experyans li, get it out. Koze, tir li. Les li ale. La meilleure façon ke to kapav experyans li, se au milieu de la louange, de l'adoration. To lev to lame e to tir li. E mo pe dir zot enn zafer. Boukou dimoun fer sa vinn enn montagn, kan li zame ti enn montagn. Se enn kado. Enn kado, enn kado, tann mwa bien, mo termine mwa lor mo deziem pwin. Enn kado, se enn kiksoz ki fini done, fini, fini. Li pou twa, pran li. Amen. Zot krwar ki zot kapav et batize di Sintespri? Amen. Zot krwar ki zot kapav et batize di Sintespri? Amen. Zot krwar ki le Saint-Esprit est à côté de toi? Amen. To krwar ki le Saint-Esprit habite en toi? Amen. To krwar ki le Saint-Esprit pe rod pran la première place pou gid twa dan to lavi? Amen. Tou kiksoz ki Die demann twa, krwar selman. Zis sa mem. Lavi, zot kone lavi spiritiel, boukou dimoun fer sa vinn enn kastet, kan zame li ti enn kastet. Ena boukou ki kapav konplik la, mo remersie Die ki personn pa konplik laparol de Die isi. Me nou sinplifie pou fer zot konpran. Pli to parl an lang, pli to vinn pli for. Frer, mo zame mo parl an lang, c'est le temps de demander. Frer, mo konn zis dir de mo. Mo osi parey kouma zot, mo konn dir de, enn si mo pa ti konn dir. Mo koumans dir enn, sa enn la vinn de, vinn trwa. Ki dimoun, kan li al lekol, li rant dan siziem enn sel kou? Ale, lev lame. Ki dimoun, kan li al lekol, li rant dan siziem enn sel kou? Ena kikenn koumsa? Ki li fer? First, B A ba, B A ba, baba. Li azout timo, timo, lerla finalman li fer segonn, trwaziem. To lavi spiritiel, li, tou le lane, li grandi avek Die. Me nou bizin enn komansman, dir mo bizin enn komansman. Amen. Nou pou met li an pratik. Deziem soz, mo pa pou tarde. Deziem soz, le Saint-Esprit, li enn kikenn ki li rann nou for. Se li ki ranforsi nou. Zot deza leve gramatin, zot tris. Enn lavwa nek dir twa koumsa, "Ey, mo la." Amen. To fini sort dan lapriyer, to abati, kan to sort dan lapriyer, to ranforsi. To dir, "Non, mo pou manz ar li." Konbien fwa to dir, "Mo pou zet lape, mo plin, mo fini, mo nepli kapav." Me zordi to ankor pe asiz dan legliz. Amen. To matin, bann dimoun ki dir, "Mo pou demisione." Toulezour, li mars ek demision, ek so let demision dan so pos. Li ariv 25 an servis, 30 an servis, li demisione. Zot la mem? Non! Li pou ed twa. Me si to met li akote, me kouma li pou ed twa? Ayo frer, mo gagn douler latet. Me eski to parl sa o Sintespri? Eski Sintespri li osi reel? Sintespri, to kone, mo fatige. Eski Sintespri li reel pou twa? Ena kiksoz mo pou partaz sa avek zot. Ena kiksoz ki dan lakaz kot nou, nou met li. Kan inn ariv ler pou ferm laport pou priye, personn pa deranz so kamarad. Parski inn ariv ler pou mo koz avek mo Sintespri. Sintespri, to kone, mo pas enn move zourne, kan sa dimoun la fer sa. Me kan mo sorti, mo pa pou anvi al fer palab avek personn parski mo fini koz tou. Amen, amen. Ki mo ena pou dir? Mo ena pou dir. Mo fini dir tou. Mo dir tou avek boss. Epi boss fini, kouma to fini dir tou, to ouver Labib, swa for e pran kouraz. Amen, amen. Pa bizin. Mwa, mo dir zot fran. Mo kapav dir zot enn zafer, wi, linite. Me nou pa bizin personn sinon le Sintespri. Mo pe koz de linite. Tann mwa, pa galoup deryer mwa kan nou koz de linite. Non, non, mo pe parl de la puissance ki le Sintespri ena. Dir Sintespri, ranforsi mwa. Parakletos, li intercessor, strengthener. Ok? Trwaziem, li enn avoka. Li dibout pou twa. Regard ki Labib dir. Labib dir twa koumsa, dakor, mama pou trenn twa, pou amenn twa devan bann kikenn pou akiz twa. Li dir, sa ler la pa gagn traka twa. Sa ler la, Lespri pou met dan to labous ki bizin dir. Amen. Savedir zordi, si to pe rod enn kikenn pou defann twa, kifer to pa kapav defann twa, parski to pena le Sintespri, zordi met li dan to bato, met li dan twa. Dir li defann mwa, mars devan mwa. E la, defwa, moun ki anvi dir kiksoz, enn zafer, enn lespri. Me lavwa nek vini. Vinn ferm to labous. Amen. Li mo avoka. Amen. Gaspiyaz to koze, Erwin. Res trankil, res trankil, res trankil. Lerla mo kontign panse, li dir mwa, me si to konsians prop, me kifer to bizin al dir kiksoz devan dimoun? Kifer to bizin al defann twa? Mwa, mo kone, eski zot, to kone, mo dir zot enn zafer. Mo partaz sa avek zot. Le Sintespri bizin ase tro reel pou zot. Amen. Li koz ar zot sak instan, sak moman. To pe roule dan loto, e papa, sa semin la fer isi. Kouma nou devlop sa? Se fode twa, to ena enn relasion personel avek li. Amen. Zot la mem? To anvi le meyer ami, enn bon kamarad, me kouma to le fer enn bon kamarad kan to trouv li enn fwa par semenn? Me tandis to pran to bon kamarad sak segonn, Li la, e, nou ale, nou ale, nou ale, amen, amen, amen. Ale, vinn fer enn detour. To koz ar li, ki nou ena pou fer? Ki nou ena? Dir mwa. Ariv enn serten moman, to pa kone, to koumans devlop to parle an lang. To koumans lir to Labib. A sak fwa ki to ase ranpli pou dir le Saint-Esprit, Saint-Esprit, aide-moi pour ouvrir la parole de Dieu. Mo le ki twa to ansegn mwa, to gid mwa, donn mwa bann revelasion kouma twa to ena anvi. Zot la mem? Boukou maryaz inn kapav ena pou ale, enn lavwa dir, "Res to lakaz. Je ne veux pas que tu parles là-bas." Eski li reel? Mo ena pou al tel plas, anpese par le Saint-Esprit. Zot kone, Paul dir, "Mo parl an lang plis ki tou dimoun." Parski le Saint-Esprit ete reel pou li. Amen. Amen. Avoka. Enn dernie, ena de ankor, mo termine. Li enn helper, li enn kikenn ki ed twa. Amen. Li la pou ed twa. Mo pa kone si pa sela pe fer sans dan zot lavi. Ena enn bos akote de zot la, li pe rod rant dan zot lavi e li pou fer tou sala pou zot, san ki mem ou kapav imazine ki ou ena Die ki abit an ou. Amen. Li ed mwa. E mo terminn sur sela, le dernie. Li enn standby. Se kwa enn standby? Zot kikenn ki la, boukou dimoun dir mwa koumsa, "Frer, mo santi mwa tousel. E kan mo santi mwa tousel, frer, mo pena nanye ki mo ena." E zordi, mo parl a tou bann kikenn ki kelkepar finn kapav, tann mwa bien, mo pou fran, just downloaded from heaven. Zot kapav finn divorse ou kelkepar zot kapav met zot lavi, kelkepar finn ariv bann katastrof ki nou bann serviter de Die nou vini dir zot, pou enn serten moman, please, pa fer okenn kiksoz, zot pou amenn adilter dan zot lavi. Me ena kikenn ki kapav fer zot konprann kiksoz. Li kapav stand by de to kote, parski li dir, "Zame mo pa abandonn twa, zame mo les twa." Amen. Amen. E lexanp, mo terminn sur sela, ete de Kathryn Kuhlman. Zot tou konn Kathryn Kuhlman. Kathryn Kuhlman, tann mwa bien, le pli gran betiz ki li fer, li fer ladilter, li kas enn fwaye, li dir. Li parti, li ale, li pran sa lom la, li ale. Kan li al laba, le Saint-Esprit koumans travay so leker, li fer enn regre. Kan li fer sa regre la, li dir, "Mwa, to kone, mo pe kit tou." Li dir, "Misie la, to kone, retourn ek to madam, mo kit tou." Kan li kit tou, li retourne, li dir, "Mo pa pou donn mo lavi a okenn om. Mo pou donn mo lavi selman a Die." Amen. E li finn koumans experyans lapwisans di Saint-Esprit, parski Saint-Esprit, li telman reel. Li telman reel, ziska ariv enn serten moman, telman Saint-Esprit reel, kan kikenn bles so Saint-Esprit, li plore. Parski li vinn so meyer kamarad, so konpagnon. Dan sertenn fason, so epou. Toulezour, li avek li. E zordi, mo ankouraz zot. Ena kikenn ki pou dibout pou twa. Lemond kapav abandonn twa. Dimoun kapav kondann twa. Lemond kapav dir twa ninport ki zafer. Me ena kikenn ki pou res toultan avek twa. Li la. Li la. Selman kiksoz ki to bizin fer, to bizin krwar ki li la. E zordi, le pli bo kado, mo termine, du ciel qui a été donné à l'humanité. E Die anvi zordi ki sa kado la, pa akoz sa ki Die dir, mo kapav dir zot enn zafer, akoz sa ki Zezi Kris finn dir. Zezi Kris finn dir koumsa, "Si fale to bles mwa, mwa mo vinn par devan." Zot trouv enn dimoun, mwa pe koz brit ek enn dimoun, li pous li par deryer, li par devan li, li dir, "Si fale to bles mwa, me napa touse." Zot kone poukwa? Li enn gran valer. Li enn gran valer. Amen. E zordi sa valer la, mo pa kone si ena kikenn pou kapav met sa dan so pos ou met sa de kote. C'est à ton tour maintenant pou experianse. Nou, bann serviter de Die, nou zis dir, nou ansegne, nou montre. Premierman, nou viv li noumem, apre nou ansegn lezot. Me selman seki mo pou dir zot, pa met li de kote. Zot pou rat 99.999999999% de to lamars avek Bondie. Eski nou kapav met li debout? Amen. Mo demann